Экуьнахъ тадиз чӀехи хахамри, агъсакъалрихъни тавратдаррихъ ва меслятда авай вирибурухъ галаз меслятар авуна. Абуру Иса кутӀунна тухвана Пилатан гъиле туна. Пилата адавай хабар кьуна: Вун чувудрин пачагь яни? Вуна гьа икӀ я лугьузва, — жаваб гана Исади. ЧӀехи хахамри адак гзаф тахсирар кутуна. Пилата адавай мад хабар кьуна: Ваз лугьудай гаф авачни? Вак кутазвай акьван тахсирар ваз аквазвачни? Амма Исади и гафаризни жаваб тагайвиляй Пилат пара мягьтел хьана. Гьар Песагь суварин юкъуз халкьди тӀвар кьур къазаматдавайбурукай сад Пилата ахъайдай адет тир. Гьа чӀавуз гъулгъула гьатай вахтунда инсанар кьиниз килигна Бараб ва са кьадар маса ксар къазаматда тунвай. Халкьди, кӀватӀ хьана, и гъилерани Пилатавай ада гьар сувариз ийизвай кар кьиле тухун тӀалабзавай. Квез кӀандатӀа, чувудрин пачагь ахъайдани? — жаваб гана Пилата. Пилатаз чӀехи хахамри Иса чпин пехилвиляй вичин гъиле тунвайди чизвай. Амма чӀехи хахамри Исадилай Бараб ахъаюн хъсан я лугьуз халкьдик футфа кутазвай. Куьне чувудрин пачагь я лугьузвайдаз за вуч авуна кӀанзава? — мад лагьана Пилата халкьдиз. Хашуниз яхъ ам! — гьарайна абуру. Ада вуч пис кар авуна кьван? — лагьана Пилата. Амма халкьди амайдалайни кӀевиз гьараяр авуна: Хашуниз яхъ ам! Халкьдиз кӀандайвал хьун патал Пилата Бараб ахъайна. Исани къамчидалди гатана, хашуниз ягъ лагьана эмирна.